Gördüğün gibi arka tarafta hiç toparlanmayacak gibi değil. Gel bir de yukarıya bakalım. Kafana dikkat et. İçeri girmeyecek misin? Bilemedim. Annemin burada vefat ettiğini de öğrenince şu anda yani içeri girmekte biraz zorlandım. Bence buraya kadar gelmişken gitmeye ya da kalmaya karar vermeden önce içeri girip bakmalısın. Ben seni burada bekleyeceğim. Yapamayacağım. Şu an bu çok ağır gelecek bana, yapamayacağım. Zorlama kendini, tamam? Tamam. İzin verirsen ben biraz burada oturmak istiyorum Toprak. Tabii. Tamam olur. O zaman ben seni arabada bekleyeceğim. Seni burada bu halde bırakmam, söyleyeyim. Tamam, geleceğim ben. Tamam.